Un po' di fattuto casino, ultima spiaggia, 1, 2, 3! Buonasera Vieste, come va? Come state? Big full sound, big up yourself, first thing first! Io fortunatamente per voi non sono uno che parla assai ma che suona molto. Ho soltanto due cose da chiedervi. La prima è se ci avete fretta di andare a casa. Stiamo a posto. La seconda è se avete voglia di farvi questo viaggio insieme a me e insieme a noi in una cosa chiamata Roots Rock, Reggae Danza, Hip Hop Music da Kingston, Jamaica fino a Londra, Inghilterra, passando per New York, Kingsbridge, Brooklyn arrivando fino a Roma, Italia, fino a qui stasera, ABS. First thing first, bless up the place. Hey, Macro dropped out like a bombo club, BOOM! Mmm, you are the baddest thing. When you play a the maddest thing. Oh gosh, Red Bull, sound clash, Macro a win. Easy, Macro, you are the real champion. But I get killed and I will spy your land. Elastical, lucky bear them, love you fuck man. Put a Milano, jammy and car a Japan. Ve l'ho detto, ce n'è per tutti. Vi dovete preparare psicologicamente. Perché la serata ancora è giovane. Anzi, vi devo fare una domanda. Volete andare a casa presto? Oh yeah. Mmm. To the badmine people, study male evil, we most pick up and fight. Be the miser cause of eagle watch, to the invisible mix, double we have the right. If we stick to the plan, on the same some we done, we step by step to the light. The mob came around this village and the sun, so we must be the with it around. Chaja bless me, every time. Him protect me, from badmine. Them wanna stress me, them wanna test me. But Chaja give me strength to a cough and death me. Bigfoot song! All right. To the Lord. To the Lord. Turn all up. I can't, of course. All right. Let's go.